Комкоммӕ эфиры рӕстӕг цӕрджытӕ регионы сӕргълӕууӕгмӕ цы фарстаты фӕдыл дзырдтой, уыдоныл райдыдтой кусын. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ацыд сӕрмагонд ӕмбырд. Милдзыхты Вячеслав уӕлдай ӕргом аздӕхта инвестицион проекттӕм. Ныридӕгӕн доны станцӕйы цалцӕггӕнӕн куыстыты проект дихгонд ӕрцыд цалдӕр хайыл. Егъау доны станцӕ, дӕллаг бассейн ӕмӕ амфитеатр. Ахсджиаг фарстатӕй ма иу фӕскомцӕдисонты Жуковскийы номыл ӕмӕ Металлургты парктӕ саив кӕнын. Ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы фарстатыл дӕр. Тагъд рӕстӕг горӕты 36 ӕхсӕнадон санитарон бынӕттӕм бауадздзысты ӕппӕт коммуникациты коммуникацион хызӕгтӕ. На фасаде здания должна быть только социальная реклама, больше ничего. Давайте сделаем так. Есть у вас кафедра, да, отвечайте за свою кафедру непосредственно. Я не должен задавать вопросы. Я вам дал все полномочия в полном объеме. Не ждите моих указаний, распоряжений. Еще раз вас прошу. И каждую неделю, чтобы у меня на столе был отчет, чтобы я понимал, какой объем работы выполнен или не выполнен.